بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ken-yefk Rebbi, ncallah, akken ma tellam. Ncallah talaba n sser, ncallah tamɛict n liser. Ken-ijɛel Rebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum, wa ken-iṣṣer Rebbi ṣṣraḍ di ddunit wala di laxert. Ders n wass-a, ma irad Rebbi subḥanu, ad nfesser yiwet n laya tamecṭuḥt di surat Lǧathiya. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. الآية 18 من سورة الجاثية. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. المعنى الإجمالي ومقاصد الآية، ma irad Rebbi subḥanu, ad tent-id-nini في هذه الدقائق المعدودات. Di tazwara, ay atmaten, لابد من مقدمة. Lmuqeddima-agi acu yellan deg-s? Rebbi subḥanu ixleq-aɣ-id, aql-aɣ di ddunit. Ad nɛac ayen ikteb, kul yiwen ayen i s-ikteb Rebbi ad t-iɛac. U ddunit d lmadrasa tameqqrant, ad neḥfeḍ, ad neqqar deg-s, daymen, ulac wara d-yin ur qqareɣ ara. Akken ibɣu yeɣra, yeḥwaǧ lebda leqraya, tamusni. Am win isɛan 6 snin, am win isɛan 60 sna, am win isɛan 8 snin, am win isɛan 80 sna, ḥwaǧen merra ad ɣren si ddunit. Ayɣer qqaren di zik? Qqaren ddunit d lmadrasa, d lakul. Tesɣaray, tesselmad, walakin lɛebd bac ad iɣer yiwen n dders, ad t-ixelleṣ ɣlay. Ad t-ixelleṣ ɣlay. Ayɣer ɣlay? Xaṭer ad t-ixelleṣ s leɛtab. Ahat ad t-ixelleṣ s imeṭṭi, s imeṭṭawen. Ad t-ixelleṣ s ɛawaz. Ad t-ixelleṣ s lmerta, mačči s sshala. الدنيا أفضل المدارس، عيبها الوحيد أن تكاليفها باهظة. Walakin ddunit tedbeɛ-itt-id lmut. Yenna-d Rebbi di Lqur'an: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṣafi, ixleq-d Rebbi ddunit, yerna-aɣ-d lmut, ad ɣ-tettraǧu akken ma nella, ولكل أجل كتاب، كل من عليها فان، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Tga-dagi بعض الآيات i d-ihḍren f lmut, belli الموت حق لا ينكره باطل. Ay atmaten, ṣafi ddunit-agi, akka, nefhem-itt, kullec i s-ikteb Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, walakin ifka-yaɣ-d Rebbi subḥanahu, yenǧer-aɣ-d abrid. Abrid yenǧer-it-id netta. Xaṭer yiwen ma yenǧer abrid i yiman-is, ya ima ad yaweḍ, ya ima ur yettaweḍ. À peu près. Walakin ma d abrid i d-yenǧer Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal, ur yettaggad ara. Xaṭer d abrid n leslak. Yusa-d fi surat Al-Anɛam, الآية 153: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Rebbi yenna-d, atan ubrid, inǧer-it-id Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal. D abrid i d-inǧer Lmuṣṭafa, Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Am akken d-yenna dihin, surat Lǧathiya, الآية 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. Dagi tebda s lfa, dagi الأمر s lfa, dagi s lfa. فاتبعها, dagi فاتبعوه. Lfa-agi تفيد الترتيب بعد سماع الأمر مع الفورية، بلا تراخ. Meɛna mi tesliḍ i lḥerf-agi n fa, di taɛrabt, di Leqran, lmeɛna-is على طول, tbeɛ abrid. فاتبعها. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. Dayagi, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Fa, fa. Mačči après, ad s-tiniḍ ad xemmemeɣ, ad ciwreɣ, ad steqsiɣ. Xaṭer wa testeqsiḍ, d win yesɛan allaɣ am kečč. D aya. Izmer ad k-yawi deg yir brid. Yewɛer ay atmaten, lɛebd mi yeɛreq-as ubrid. Tura di ddunit kan, lukan ad d-iruḥ yiwen s Iwaḍiyen, mi yeɛreq-as ubrid, ad yetqelleq. Ma yeqsed lǧumuɛa, izmer ad tfat lǧumuɛa. Ma yesɛa ttiɛad, ad s-iruḥ ttiɛad-is. Axaṭer kini iɛreq-iyi ubrid. Wagi kan di lumuṛ n ddunit. I ma yella yiwen iɛreq-as ubrid, abrid yettawin ɣer Ṛebbi subḥanu iruḥ-as. Iruḥ-as ubrid. Waṭas umi yeɛreq ubrid. Wigad umi yeɛreq ubrid, ass-agi nehder fell-asen. Aṭas umi yeɛreq ubrid. Llan wigad umi yeɛreq ubrid, ur uminen ara s Ṛebbi yiwen. Llan. Ad iniɣ matalan ṣṣabi'a. Wigad-agi ɛebden itran. عبدة الكواكب والنجوم. Wigad lwataniyun, wigad iɛebden iẓra. Ar ass-a, wigad iɛebden iẓra. عبدة الأوثان. Wigad iɛebden lbaqar, tafunast, lhindus. Wigad iɛebden nnar, timest, lmajus. Wigad-agi akk llan, ah? Llan ar ass-a, ar iḍ-a. Wigad-agi pirdin akk wigad-agi. Bon, tura nekkni d inselmen. Lḥemdullah. Madam Ṛebbi yiwen, numen yes, lḥemdulillah. Déjà aql-aɣ labas. Isemma ṛas lmal meḍmun. Tura nwali lfayda. Wama ṛas lmal meḍmun, melmi amek meḍmun? Imi nessen Ṛebbi, subḥanahu ɛezza wa jell, belli yiwen ur yesɛi ara crik. Lḥemdulillah. Xaṭer إن الشرك لظلم عظيم، كما في سورة لقمان. لذلك، الأمر wis sin, annu netbeɛ abrid i d-nnan akk الأنبياء والرسل, akken ma llan. Yakk imceggɛen i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, seg umezwaru almi d aneggaru. Imwellhen n talsa. هداة البشرية. Imceggɛen, les prophètes, les messagers, akken ma llan, nnan-d Ṛebbi yiwen, ad tebdum abrid, walakin tamsalt tamezwarut i ilaq ad tissinem akken ma tellam, Ṛebbi yiwen. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فاعبدون. Toujours بعد كل حقيقة كهذه، ad d-tas lfa, متبوعة بالأمر، fa. Fa, يعني fa تفيد الترتيب مع الفورية. بمعنى الآية umi teslam tusa-d di سورة الأنبياء، الآية 25. وما أرسلنا، Ṛebbi yettmeslay akked Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yenna-yas akk imceggɛen i d-ceggɛeɣ qbel-ik. Axaṭer aṭas i yellan. Yenna-yasen Ṛebbi, ad tinim i laqwam-nwen, i cceɛb anda truḥem, d lanbiya d ṛṛusul, belli Ṛebbi yiwen ur isɛa acrik. U d netta kan i ilaq ad t-ɛebden yemdanen s tidet. إياك نعبد، كما في سورة الفاتحة، إياك نعبد. معناه العبادة تكون خالصة لله وحده لا شريك له. Allah ibarek. Ad uɣaleɣ. Ṣafi, wigad-agi umi teslam, iɛreq-asen ubrid. Nekkni mi nwulef belli d inselmen, ccɣel am akken normal. Aw netta mačči normal, a jmaɛt lxir. Awd, nniɛma tameqqrant tessa. Melmi ad tḥeṣṣum belli aql-aɣ di nniɛma tameqqrant? Ma tufam wigad-agi, wigad-agi iɛebbden, tweḥdeḍ Ṛebbi subḥanu. Yiwen ad icɛel timest, ad tt-iɛebbed. Ad tt-iɛebbed, normal. Anda tella leɛqel-is? Anda yella wallaɣ-is? Ulac akk axemmem akk, immut. لذلك أمر العقيدة أمر مهم جدا وخطير في الوقت نفسه. Wukun llan wigad iɛebbden Ɛisa, wa iɛebbed, عليه الصلاة والسلام, wa yeɛreq-as ṣḥab la Trinité, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, الأب والابن وروح القدس. عقيدة قديمة، qbel Sidna Ɛisa ب 4000 تقريبا سنة قبل الميلاد. Yeɛni, d axlaḍ. Wigad mi yeɛreq ubrid, taɛwint-nsen tluɣ, tluɣ mliḥ. Ṣafi, démarrer kan déjà xaṭa. Mumkin ad d-tafeḍ seg wigad-agi xeddmen lxir, xeddmen leṣlaḥ, ttɛawanen igellilen, ttɛawanen imeɣban, ḥedren l'environnement, lbi'a, tezdi. Mumkin ad d-tafeḍ xeddmen leṣlaḥ normal. Walakin rju, yella lsas. Lsas d liman. والحمد لله, sslama di surat Al-Anbiya, l'aya 25. Tagi qqaren-as أصل الأصول. Lsas ameqqran d ddwa. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Allah ibarek. Ṣafi, yella ugad umi yeɛreq ubrid da. Llan ugad umi yeɛreq ubrid anda umnen s Ṛebbi yiwen, walakin ur uminen ara s ccariɛa, كشريعة. Ɣas qqaren لا إله إلا الله, عادي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، كما في سورة البقرة بعد آية الكرسي مباشرة. Idan, umnen s lɛaqida, walakin ur uminen ara s ccariɛa. U dagi aṭas n leṣnaf i yellan, aṭas n leṣnaf. Llan wigad irefḍen ccariɛa جملة وتفصيلا. Ak qqaren ur neḥwaǧ ara ccariɛa. Ayɣer? Ṛebbi numen yes. Walakin ayen yeɛnan ddunit, nekkni i yessnen amek ad tt-nejjiri. Nesɛa leɛqel, u nerna nesɛa tamusni. Acu i ixuṣṣen? Leɛqel yella, allaɣ. D laboratoire, Allah ibarek. Kul yiwen yesɛa laboratoire d uqerru-s. Rnu-yas tamusni, les sciences, lɛulum, lmaɛarif. Akini, d nekkni ara yeplanifiyin, d nekkni ara ixedmen acu yeffɣen fell-aneɣ. Ad d-fkeɣ mital. Matalan, deg wayen yeɛnan tadamsa, l'économie, liqtiṣad. Akini, xuya, nexdem rriba. Rriba yelha, yelha mliḥ. Amek i yelha? I xuya, yiwen yeḥṣel, ur yesɛi ara adrim, yebɣa ad yexdem, xdem yid-s, rḍel-as 100 melyun, ad ixeddem netta, ad yesfaydi, keččini ad k-d-ittak le taux d'intérêt 5%. Mkul aggur neɣ kul seggas akken msefhamen, ad k-d-yefk 5%. D areṭṭal, walakin s les intérêts. Kan ad nerbeḥ akk, ad nexdem akk, ha yaxi Lyahud akka qqaren, إنما البيع مثل الربا, akka. Walakin Ṛebbi subḥanahu, وأحل الله البيع وحرم الربا. وأحل الله البيع وحرم الربا. إذن الشريعة حسمت، قطعت في الأمر. البيع والشراء يجوز، mais الربا d leḥram. Ṣafi, mala. Walakin umi yeɛreq ara ubrid, yessen Ṛebbi, yerna iṭebbeq ccariɛa, ur yettagad ara. Amek ur yettagad ara? Ixwani, tqeddmu cwiya xaṭer lmesjid, bac lixwa ma yeḥṣluc fi, aywa, بارك الله فيكم. Imal ma dagi cbiɣ bim ṣṣef-agi, yeɛni. Dagi. Tura, ncallah ad yewseɛ lǧameɛ. Ncallah ad yewseɛ lmesjid, ncallah. Yallah a sidi. Idan, شكرا، بارك الله فيكم. Idan, ya ixwani, mi d-nniɣ l'amr-agi di liqtiṣad, matalan, d aɣbel. Ass-agi d inselmen, yella débat, yella usqerdec d ameqqran. Gar inselmen ttẓallan, ttuẓumen normal. Mi temsalt-agi ad temxalafeḍ yid-s. Akini, non. Rriba ilaq ad yili, mais l'économie, les banques, les investissements, amek ara lḥun akk, ilaq ad yili rriba, parce que ilaq ad yili. Walakin dagi temxallafem, kečč as-teqqareḍ, Rebbi ak-iqqar d leḥram, wigi as-qqaren d leḥlal. Parce que neḥwaǧ-it. C'est un problème. C'est pour ça, ass-a, yakk l'humanité, yakk taxelqit ttɛicin ugur d ameqqran, ssebba d les crises. Les crises économiques, les crises-agi n tedrimt, ccedda n tedrimt. Yakk الأزمات العالمية، الاقتصادية العالمية. كلها، sans exception, akken ma llant. Daymen rriba عامل من العوامل, un grand facteur. Di les crises i iḍerrun. Ṣafi ad nessufeɣ une conclusion, natija, belli rriba صانع الأزمات. Rriba d lluzin i ɣ-d-issufuɣen les crises, أزمات في العالم. Lidalik, llan iɛeqliyen imeqqranen ass-agi di ddunit, mačči d inselmen, ak-qqaren ilaq ad yuɣal, lfayda-agi ad truḥ. Ilaq rriba ad iruḥ. S leɛqel meskin-nsen, s wallaɣ-nsen, wwḍen ɣer nnatija-agi. I d-inna Rebbi acḥal leqrun ayagi, yenna-yaɣ-id: وأحل الله البيع وحرم الربا. Ha-t-an nemsefham deg wayen yeɛnan d lamtila kan. Ad nuɣal daxel twacult. Daxel twacult, akini, nekkni ad nessexdem allaɣ-nneɣ, ilaq ad nessexdem l'adoption. Mi qqaren التبني. Yelha. Amek i yelha? Ad yili yiwen ur yesɛi ara igerdan, ur yesɛi ara dderya, d Rebbi i yettreẓẓiqen. Neɣ ad tafeḍ yiwen yesɛa kan yessi-s tiqcicin, yebɣa ad yesɛu aqcic. Dɣa ad iruḥ ad d-yawi yiwen aqcic neɣ sin, ad ten-yerr, ad s-yefk kullec, ccɣel d mmi-s, l'adoption, ad t-yerr d mmi-s. Wagi lmeɛna-is التبني. Aṭas n lfaydat i yellan. Lfayda tamezwarut, yuɣal yella ur yesɛi ara, yuɣal yesɛa mmi-s neɣ yelli-s. Lfayda tis snat, agrud-agi yufa imawlan i t-irebbin. Ṣafi, yesfaydi meskin, balak ad yettɛici di le centre neɣ anda yettɛici, ad d-tas tawacult, ad t-id-tawi, ad t-terr d mmi-s, lxir d ameqqran. Yesma aṭas n lfaydat, aṭas lfaydat i tesɛa التبني. Wagi d allaɣ i t-id-yennan. Ayaw ziɣ nruḥ ɣer ccariɛa, Leqran, surat Leḥzab: وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Meɛntaha, Leqran ak-iqqar ḥebbes. Ulac, ur xeddmet ara التبني. Am akken di l'économie, tadamsa, liqtiṣad, nufa-d taplakt ad d-teqqar ḥebbes: وأحل الله البيع وحرم الربا. Ɣas allaɣ n yemdanen yenna-d normal, ilaq ad yili, ad ilint lfawaid, les intérêts, bac ad iḥerrek l'économie, bac ad iḥerrek les investissements ad ḥerken, ila ad afen lxedma, ila aṭas n lfaydat i yellan. Walakin yusa-d nneṣ, yenna-d ḥebbes, ḥebbes, ad nuɣal alamma d laya 18 من سورة الجاثية: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. صافي، كل ما خالف الشريعة فهو هوى، وإن كان يختفي وراء العلم. Xaṭer yezmer yiwen ad yeffer deffir n tmusni. Tawaɣit i yellan deffir n tmusni, i yetteffren s ubernus n tmusni, d tagi d tawaɣit tameqqrant. Nemsefham? Xaṭer ma tusa-d twaɣit kan akka, qebbala ɛinani, normal, tban tawaɣit diri-tt. Lɣaci ur tt-qebblen ara. Walakin ma yella telsa abernus n tmusni, d tagi i yetthuddun, d tagi i yettḍurrun. Ṣafi, atan nemsefham, التبني, Allaɣ-nneɣ yenna-d yelha, ccreɛ yenna-k xaṭi, d leḥram. Imi t-iḥerrem Ṛebbi subḥanu, ccreɛ yefka-yaɣ-d tawwurt, yenna-k xedmet lkafala. Tesɛam lḥanan deg wulawen, ulawen-nwen ččuren d ṛṛeḥma. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ igerdan, arrac imecṭaḥ neɣ tiqcicin timecṭaḥ, ṛebbi-ten, walakin s wudem n lkafala. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k, win ad d-yawin agujil, ad t-iṛebbi s lkafala, kafil lyatim, yenna-k ad yili akk d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laxert, di lǧennet. Ama sseɛd-is. Walḥemdulillah, d ayen imi nufa llant les lois, lqawanin, i yesɛan aẓarar d tcerɛit, akken d-inna ccerɛ i d-inna lqanun. Llant lqawanin yeffɣen tacerɛit ɣas deg inselmen, walakin xulfen tacerɛit, xulfen Leqran, xulfen ssunna. Axaṭer iɛǧeb-iten wayen nniḍen, ahat balak ad t-id-iniɣ sya ar taggara n dders. Ṣafi, nefhem a jmaɛet lxir, ugad-agi iɛreq-asen ubrid. Ha-t-an nefka-d leṣnaf wiyaḍ umi yeɛreq ubrid. Tura ad neqqim kan di ccariɛa. Ad nehḍer matalan di lumur n ttijara, تأسيس بناء الشركات. Ccarikat aṭas. Tura ass-agi di tmussni n wass-a, tella yiwet n ccarika umi qqaren SARL. Tella ccarika umi qqaren EURL. Kul yiwen wigad ixeddem deg-sen ẓran. S taɛrabt tella carikat lmusahama. Tella ccarika umi qqaren carikat ttaḍamun. Tella umi qqaren carikat dat lmes'uliya lmeḥduda. Di lqanun tijari, tmurt-nneɣ neɣ anda nniḍen, llant ccarikat aṭas i yellan. Issufeɣ-itent-id wallaɣ n bnadem. Ihi, di lfiqh lislami, illa umi qqaren carikat lqiraḍ أو شركة المضاربة، اختلاف في المصطلح، اختلف المبنى واتفق المعنى، كما قال صاحب الأحكام السلطانية الماوردي، وهو يتحدث عن مصطلحي الزكاة والصدقة، فقال: اختلف المبنى واتفق المعنى، الصدقة هي الزكاة والزكاة هي الصدقة، واستشهد بقوله تعالى: خذ من أموالهم صدقة، إلى آخر الآية، 103 من سورة التوبة، أو بقوله تعالى في سورة التوبة الآية 60: إنما الصدقات، إلى آخر الآية 60 من سورة التوبة. معنى الصدقة معنى الزكاة، والزكاة معنى الصدقة. ونفس الشيء نقول هنا. إذن يا جماعة الخير، القراض، شركة القراض، شركة المضاربة، هي هي، شركات كثيرة، شركات الأبدان، شركات الأموال. إذن مصطلحات في مجال الاستثمار والمال والأعمال ظهرت في الفقه الإسلامي وظهرت في دنيا القانون الوضعي. السؤال: est-ce que wigad-agi iɛreq-asen ubrid neɣ ur sen-iɛriq ara ubrid? Llan wigad umi yeɛreq ubrid, llan wigad umi ur yeɛriq ara ubrid. Tella yiwet lqaɛida ḥluwa, ack-itt telha di lfiqh. D acu-tt? الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص، والأصل في العبادات الحظر أو المنع إلا بنص. بمعنى، ayen icudden ɣer lɛibada, d leḥram ad iɛbed Ṛebbi yiwen siwa s wayen i d-yenna Ṛebbi. Ur nezmir ara ad d-nesnulfu lɛibada tajdiṭ, wagi qqaren-as lbidɛa. Wagi d lbidɛa. Meɛnta ur d-nesnulfuy ara, ur nesɛi ara lḥeqq. Xaṭer lukan nesɛa lḥeqq ad d-nesnulfu, mebla ccek ad nemcawar, ad nexdem yiwet kra n lɛibada tack-itent. Tura kan nezmer ad nemcawar, ad nemsefham, ɛla balek. Ad nezwir di Remḍan. Remḍan, واش رايكم؟ Mačči yelha ad t-neǧǧ kan janvier, décembre, janvier? Lukan nexdem fell-as lvuṭ, ad ɣ-yeɛǧeb akk. Ad nekkes akk mai-nni, juin, juillet, d asufri. Ihi, ad nɛeggu neɣ ala? Ma neǧǧa-t décembre, janvier, ack-it. Yeshel bien. Ma ur ɣ-d-iṣaḥ ara. نفس الشيء بالنسبة للأمور الأخرى. Zzakat, kif kif. Ad nexdem lqanun i yefkan fell-aneɣ, leɛcur. Di tẓallit, kif kif. Même dagi nezmer ad nexdem daɣ kra n lmuqtaraḥat. Di lḥiǧ, رمضان أيام معدودات، والحج أشهر معلومات. Ur t-nettaǧǧa ara 12 sur 12. Ḥuǧ-d mi tebɣiḍ. Lmuhim ad txedmeḍ l'arkan-inek. Walakin ma nṭewwelx fi lmasala bac نكون واضح. الأصل في العبادة الحرمة إلا بنص. Walakin fi lmuɛamalat xaṭi. Ccṛeɛ yeldi tawwurt, tewseɛ mliḥ. الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Bimeɛna, xdem d acu tebɣiḍ. Ayen twalaḍ yenfeɛ, xdem-it. Yeɛni, ayen akk yenfɛen lmumnin. Ad d-fkeɣ mital. Gma-tneɣ, matalan, yesɛa adrim. Walakin ur yessin ara ttijara, listitmarat, ma yeɛrafx. Gma-tneɣ iḥrec, yessen lxedma, les investissements, ttijara, lbiɛ u ccra, yessen. Ṣafi, yiwen yesɛa adrim, wayeḍ yesɛa tamusni. Zemren ad xedmen ccarika sin-agi. Isem-is carikat lmuḍaraba. Tǧuz 100%, ha? Wagi yefka-d adrim-is, wagi yefka-d tamusni-is. Ṣafi, ccṛeɛ yessufeɣ-d lxir i yellan ar wa, i yellan ar wa. Akka. Yaxi qqaren medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. الكمال لله. U Ṛebbi yenna-d di Lqur'an, surat Lmaida: وتعاونوا على البر والتقوى. Mɛawanet. Yalla. U Ṛebbi yenna-d, surat Lmaida ayḍan, yenna-d: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Tesɛam leɛqed gar-awen. Yalla. Wa mbeɛd, lfiqh lislami yessewseɛ timsal fi les investissements. Ad mcawaren, yezmer ad s-yini ṣaḥib lmal, ad s-yini nekkini, ad k-fkeɣ idrimen, xdem les investissements i tebɣiḍ, bcerṭ di Lezzayer, mačči di berra. Ur xeddem ara import-export. Xdem kan dagi. Atan wagi d lqayd, msefhamen, Allah ibarek. Yezmer ad s-yini nekk ad k-fkeɣ idrimen, xdem-iten di ṣṣinaɛa, mačči di tfellaḥt. قيد معتبر. Yezmer ad s-yini xdem-iten di tfellaḥt, mačči di ṣṣinaɛa, matalan. Ad ḍebbren iqerray-nsen. Mbeɛd, yefka-yasen ccṛeɛ, yessewseɛ-asen, yenna-yasen rribḥ, amek ad t-bḍun, akken i bɣan. Yezmer ad s-yini, nekk ad awiɣ deux tiers lfayda n rribḥ. Kečč ad tawiḍ un tiers. Ma wwin-d 600 melyun, amek ad ten-nebḍu? Tagi n rrbeḥ, lfayda. 400 melyun i win yesɛan aṣurdi, 200 melyun i win d-yefkan tamusni. Yezmer ad msefhamen nneṣ, 50-50%. 600 melyun, keččini 300, keččini 300 melyun. Yezmer lɛaks, win d-yefkan tamusni-ines ad yawi deux tiers, tin ɛla tlata, win d-yefkan adrim-is yesɛa un tiers. Wagi ad yawi 400 melyun, wagi ad yawi 200 melyun. D lxedma, ha? Fkiɣ-d licara-agi qesden, wakken i s-qqareɣ i yilmeẓyen, win yesɛan allaɣ, sexdem allaɣ-ik deg wayen k-inefɛen. Tura ad d-hedreɣ mbeɛd f yilmeẓyen, ad asen-iɛreq ubrid. Ih, d lmeḥna. Nemsefham? صافي، هذه الأمور تحتاج إلى علم، تحتاج إلى استيعاب، تحتاج إلى دراية، تحتاج إلى عمق في الدراسة، تحتاج إلى إعمال العقل وإلى إعمال والتعامل مع النص، وتحتاج إلى منهج التعامل مع النص المقدس في الكتاب والسنة، تحتاج إلى دراية بأقوال الفقهاء والصحابة قبل ذلك والتابعين بعد ذلك والفقهاء بعد ذلك. Aṭas n lxedma i yellan. U bac kac ma 60 sna ad nɛic, ma tekfic, ha? Ma tekfic. Wallah, a lukan yiwen ad yetbeɛ lmenhej i d-inna Rebbi di surat Lǧathiya, l'aya 18, 700 sna, wallah ma tekfi. Wallah ma tekfi. Bcerṭ ad yili caṭer, يرتقي إلى مستوى النص. ولكن سبحان الله، قدر الله أنه الكمال فقط له، الكمال لله وحده. ولكن جهود البشر تتكامل. Tura ad d-fkeɣ فضاء آخر، فضاء الدعوة والإبلاغ. عن الله وعن الرسول صلى الله عليه وسلم. Wagi فضاء حلو, yelha, walakin yewɛer. Yeɛni, yakk lɣaci, akken ma nella, akken ma nella, neqqar i lɣaci, ilaq ad nessiweḍ ddeɛwa, ugaden akk mi yeɛreq ubrid aṭas. Nehder-d f الأمثلة الأولى. Aṭas umi yeɛreq ubrid, amek ad naweḍ nekkni, ay atmaten, ay inselmen, bac ad nemel abrid n sslama ur tekki ndama i wiyaḍ, i wigad yeɛreq ubrid, ama d wigad umi yeɛreq ubrid di lɛaqida, ama wigad umi yeɛreq ubrid di ccariɛa, ama wigad umi yeɛreq ubrid في مجال القيم والأخلاق, ama wigad umi yeɛreq ubrid في مجال الدعوة إلى الله, ama wigad umi yeɛreq ubrid في مجال الفتوى. مجالات الضياع كثيرة جدا، فضاءات التيه كثيرة جدا، تكفي الإشارة في مثل هذا المقام. Tura yallah, a ɣ-ittraǧu uɣbel d adrar. Yeɛni xir ad nerfed adrar-agi n Ǧerǧer, ahat seg fessusen, netta ur yezmir ara, فأبين أن يحملنها. في العرض الأول i yeɛreḍ Ṛebbi سبحانه عز وجل. ولكن حملها الإنسان. Yallah, ẓẓay mliḥ. Win yebɣan ad s-yefk lḥeqq-is ad iẓer belli ẓẓay. Walakin yezmer ad t-nerr fessus. بجملة أمور. الأمر الأول, ad t-nefhem. نفهم المنهج. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Ṛebbi yettmeslay f النبيين والمرسلين, ur ten-yeǧǧi ara ḍaɛen, ad sen-iɛreq ubrid. Ḥwaǧen ccirɛa. الشرعة. الآية نربطها بسورة الجاثية، الآية 18: ثم جعلناك على شريعة، على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. شرعة. ومنهاجا. Ma neḥwaǧ lmenhej. S ṭṭariqa-agi, ma nefhem-it, nefhem lmenhej, ad yexfif wedrar-nni fi d-nmeslay. U daɣ ad yexfif ma nerfed tazmert-nneɣ. Xaṭer Ṛebbi yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Meɛnetha Ṛebbi ur ɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ. Win izemren i 10 kilu, ur irfed ara 11. Rfed kan 10 kilu. Ad terfeḍ 15, ad tḥeṣleḍ. Rfed kan tazmert-ik. لذلك llant جملة من المعالم والشروط والمقتضيات تساعدنا bac, إن شاء الله, ad nerfed acu mi nezmer. والنبي عليه الصلاة والسلام وفر، خفف عنا قبل النص النبوي كان نص قرآن، نصوص قرآنية. Ṛebbi yenna-d di سورة البقرة، الآية 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ṛebbi yebɣa-yawen liser, liser, liser. S teqbaylit qqaren-ak, ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, talaba n sser. Ma yefka-ak Ṛebbi sser, زيد، الآية 185 من سورة البقرة. سورة النساء، الآية 28: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Ṛebbi yebɣa ad yessixfef fell-awen. Ad d-rnuɣ, rfed ara taẓayt ur tezmireḍ ara. Ad trefdeḍ بغير حق، بأي شكل. وبعدين كيف؟ Bon, mumkin lɣaci ad sen-tkellxeḍ di ddunit, ha? Mumkin linsan acḥal yettkellixen. I dihin. Lmuckila dihin. Yaxi nezwar deg wawal. Mi ara nqabel, ma nqabel Ṛebbi, amek? Init-id kan, fket-id lǧawab i leɛnayt-nwen, ur t-yesɛi ara i d-yefk. Amek ad nsellek iqerray-nneɣ? Dagi ddunit, oui. Xdem acu tebɣiḍ. L'aya-agi, surat Nnisa, l'aya 28. Yenna-d Ṛebbi di surat Lḥeǧǧ: وما جعل عليكم في الدين من حرج. L'aya 78. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم yenna-d: بلغوا عني ولو آية. Cwiṭ kan. Tazmert-ik. بلغوا. تكليف. عني. تشريف. ولو آية. تخفيف. Teffeɣ-d weḥd-s. Ssiwḍet fell-ak, yeqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام, walu kan yiwet n laya. Yiwet. Mada bik ad tessiwḍeḍ 6000 aya, neɣ 100000 aya, neɣ 100 aya, neɣ 200 aya. Ur tezmireḍ ara yiwet n laya. Ṣafi, yessaxef Ṛebbi fell-aneɣ. لذلك يا جماعة الخير، هذه بعض المقتضيات، بعض الشروط اللي تخلينا هذاك الجبل اللي قلنا جبل ad yuɣal yexfif, adrar ad yuɣal fessus. Tura, anda ɣ-yeɛreq tura nekkni? Aṭas umi yeɛreq d inselmen, ẓẓallen, ttuẓumen, ma ca Allah, d ilmeẓyen, Allah ibarek, ččuren leǧwameɛ, cebbḥen leǧwameɛ, ma ca Allah. Mi seg inselmen, aṭas umi yeɛreq ubrid. Ad d-fkeɣ بعض الأمثلة، وبالمثال يتضح المقال. Matalan, imma ad tafeḍ yiwen ur yefhim ara tacerɛit, deg wayen i s-d-yusan, wa d-yefk fetwa-is. Yenna-d akka, yenna-d akka, yenna-d akka. Mumkin fetwa tesɛa lqima, muqeddasa. Iɣ muqeddasa, xaṭer merbuṭa بالوحي الطاهر. لذلك الله يرحم ابن القيم رحمه الله, ixdem kitab isem-is إعلام الموقعين عن رب العالمين. Yeɛni win ara d-yeftun am akken yestenya deg umkan n Ṛebbi subḥanahu. Teẓram akken neɣ ala? As-tiniḍ yiwen yaǧuz neɣ la yaǧuz? Rriba, as-tiniḍ yaǧuz. Terwiḍ. Iɛreq-as ubrid. Anwi d ssebba i s-tɛerqeḍ? Kečč, d nekk, d leflani. Ur s-nefka la piste ara t-yessiwḍen. Xaṭer nna-yas iǧuz, iruḥ meskin. Ɛadi. Di mkul, والمجالات كثيرة. Ayɣer zwareɣ في مقام الفتوى؟ Parce que مقام الفتوى صعب. Fatwa. والوقت لا يسمح. Teẓram, yeɛni, lhiba i tesɛa lfetwa di zzman n ṣṣuḥaba عليهم الرضوان, di zzman n ttabiɛin, di zzman n tabiɛi ttabiɛin, di zzman, yeɛni, anda fkan-as azal d ameqqran. Tuɣal, mačči lmeɛna-is lmufti ma yeɣleḍ, mumkin yeɣleḍ. ولكن بعد بذل الوسع، كما قال معاذ بن جبل أعلم الصحابة كما ورد في الحديث، بالحلال والحرام. Asmi t-iceggeɛ Nnbi عليه الصلاة والسلام qaḍi n Lyaman, yenna-yas: بما تقضي بين الناس إذا ورد عليك قضاء؟ Yenna-yas: بكتاب الله، فإن لم تجد فبسنة رسول الله، فإن لم تجد، yenna-yas: أجتهد رأيي ولا ألو. Yenna-yas: ad sxedmeɣ allaɣ-iw melmi? Ma yella ulac laya مباشرة، آية محكمة، mbeɛd ssunna, aw ssunna hadiya, aw ad yessexdem allaɣ-is في إطار الكتاب والسنة. لذلك موضوع الفتوى، مجال الفتوى، مجال الدعوة أيضا ميدان خطير. هو يحتاج إلى دعوة، يحتاج، عفوا، إلى منهج. ربنا في سورة النحل، الآية 125: ادع إلى سبيل ربك. Ṛebbi ikelfa. كما سمعتم الحديث الآن، بلغوا عني. تشريف، تكليف وتشريف وتخفيف. Wa Ṛebbi yenna-d: ادع إلى سبيل ربك. Walakin yenna-yaɣ-d: بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. 125 من سورة النحل. المشكلة على مستوى القضاء، de la justice. Aw Ṛebbi yenna-d في سورة النحل، neqqim kan di tizwit, الآية 90. Ṛebbi yenna-d: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. الآية 90 من سورة النحل. الآية 58 من سورة النساء: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Ḥader ad ken-iɛreq ubrid. Ḥadari. Mbeɛd Ṛebbi yenna-d: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ḥader. Walit kan amek i leḥḥunt, amek i leḥḥunt lumuṛ. Akka i leḥḥunt lumuṛ. إن الله يحب المقسطين. إن الله يحب المقسطين، يعني iḥemmel أهل العدل. معنى في مجال الفتوى، في مجال الدعوة، في مجال القضاء، في مجال الاقتصاد، في مجال التعليم، في مجال زرع القيم وحراسة القيم، في مجال، في مجال، في مجال، في مجال، مجالات كثيرة. Llan wigad umi yeɛreq ubrid, llan wigad i yessnen abrid. Tura, دورنا nekkni كمسلمين جميعا, ilaq ad nemɛawan bac nekkni ur ɣ-iɛreq ara ubrid. Tamezwarut. Tis snat, win umi yeɛreq ubrid deg-neɣ, mačči d lɛib bac ad d-yuɣal s abrid, xaṭer العودة إلى الحق أفضل من التمادي في الباطل. Bac ad truḥ akk taɣennant-nni, xaṭer tigi ad d-ikecmen, rwint-aɣ kullec. Taɣennant, nekk d argaz ur ttuɣaleɣ ara deg wawal, ih, acḥal d-ikecmen. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Daɣ wigad umi yeɛreq ubrid, ad nesɛu ḥaqiqatan lḥikma u lmenhej bac ad ten-nɛiwen, ad sen-neṭṭef afus, ad d-uɣalen s abrid. Dinna ad nenǧeḥ di limtiḥan lakber i ɣ-d-yenna Rebbi fi surat Lmulk: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله.